Cɛ bi jɛ nyɛ lɔŋ. Jubɛ mak wɛ̈ɛ̈k mi share jɛ video cɛ bi jɛ nyɛ lɔŋ. Mɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö ŋuan lɔŋ bikɛ la 20 minute kɛ 25 minute kɛn bi ben ŋäraar. Niɛn ladɛ thiaŋ kɛ cärɛ nyɔl ladɛ tɛdi so tɔy kɛ 4 hour kɛ 4 hour and half. Bän mi jɛ ta̱a̱ dhɔra wänɛ mɛ. Akɔ niɛn jakɔ kui̱n jɔw and then akɔ kui̱n ta̱a̱ jiɛn ni nhiam. Ca bi jɛ nyɛ lɔŋ, ca bi jɛ nyɛ lɔŋ mi wäni kä. Ca bi jɛ nyɛ lɔŋ mi wäni kä. So kɛ gɔaa ni kɛ duɔ̱ɔ̱r mi kuɛn jɛ biɛ ŋal kuɛn kɛ pɛl. Ba liŋ tha̱a̱ŋ na liŋ kɛ jɛ kɛ bia wä mi share jɛ. Thank you ji̱ Australia kɛ tia jɛn mɔ cɛ ŋa kɛ tham yɛn ji̱ Australia. Cɛ ner kä Canada, cɛ ner kä United States kɛ ba wa kɛ Sunday kɛ run waŋ. Cɛ ner kɛ Sunday kɛ run waŋ ɛn walɛ mɛ, kä cɛ ner kä Sudan kɛ thiaŋ kɛ thaa 3 kɛ wä kɛ thaa 4, kä cɛ ner kä Jubɛ kɛ thaa 3 kɛ wä kɛ thaa 4, kä cɛ ner rɛy dhɔaran piny cieŋ thɔŋ mi kɛ thaa 3 kɛ wä kɛ thaa 4. Cɛ ner kä Uganda, I think kɛ thaa 5 kɛnɛ Kenya. Cɛ ner rol bucnä kɛ thaa ni kuri gol, ner Gambɛlɛ, cɛ ner kä dhɔran in di̱i̱t kä Gambɛlɛ kɛnɛ Tharpam, cɛ ner gua̱th diaal tiathin. First min bi pɛl kɛ ŋa lɔŋ kä cɛ bi jɛ nyɛ lɔŋ kä wia mi share jɛn video ko mi la bum ni jɛn, sharing. Sharing kɛnɛ thɔm ma cia kä la ŋuɔni, kɛn kɔn in la jakɛ video dan kä wä bi video bɛ kulɛ gɔaa. First, ruacɛ kɛ rɛy lɔkä, bä kɔn kuɛn jɛ, and then bä ruacɛ lɔkä rɛy Bentiu kɛ guath leth te di pany. Cu mi na te rɛy Jikäny ba rial kä kɛn kɛ duɔm mi gɔaa mi ba gucɛ kɛn, so ca rɛ ŋäc kä ko̱r ɛn wal ni te ko̱r kɛ 1 year. Ci mi ca anniversary diɛn ca lɛl kɛn kɛ juɔk ɛ pay wä. Kɛ cäŋ kä diɔk cikɛ tekɛ 1 year ko̱r. This is how cu kɔn tha̱a̱ŋ nath cu kiɛn, mani ji̱ Pangak ba anniversary lɛl, garɛ lɔkä. Ka lɔkä garɛ Köpɛ. Yɛn ni kɔn tekɛ Köpɛ, wä yɛ gaat. Ni di kɔn tekɛ Köpɛ, wä yɛ gaat. Ŋa̱c jɛ la lo̱k jɛn mi ca jiök wä yɛ gaat bia wä wa thilɛ ŋu. Lakin wä yɛ gaat kɛnɛ dɔŋ. Ko̱ri ci yiëë wä run, ko̱ri ci yiëë wä run ni kɔn dɔŋ cia liŋ ko ŋa̱c cia liŋ ni ŋuan wä ci na yiëë wä run. Ma naŋ ya naŋ ni ko̱r. Ma ni wä jiɛ kumɛ ca juɔ jɔw. Ca juɔ jɔw ɛ White Army kɛnɛ gaat man di jäl kɛ kɛɛl. Ca juɔ jɔw ɛ kɛn. Mɔ ca juɔ jɔw ɛ kɛn nɔn di wa run ci na yiëë wä run. Ca di ca juɔ jɔw. Ɛn te di pɛny kɔ ca juɔ jɔw bä rɔ nyɔr yalä kä. Ɛn di kum bä rɔ nyɔr yalä kä. Bɛ ben kɛ ben mi di̱i̱t ko cɛ la cɛ rɛ mi la bur kɛ la bɛ bɛ kɔn thok gun la bɛ bɛ gui bɛ bɛ gui yɛn iti tiadi. Ka dɛ dun te di bɛ rɛ dun ko moc kɛ naath. Cɛ ben wä run cɛ ben yiëë kɛ rɔ bɛ bɛ gui yɛn garä tan te garä kɛ tan te mɛy kiɛn. Mi a juɔ jɔw garä te di pany bɛ loc jɔw bä rɔ ko̱r yalä kä. Ya bɛ bok kɛ nhial. Ko liɛŋä yɛ derɛ bok kɛ nhial derɛ Köpɛ derɛ bo. Thank you so much, thank you so much. Lar jɔ liɛ mal ma diet mal ma gɔläŋ. Ya derɛ bok kɛ nhial ni walɛ derɛ Köpɛ derɛ bok kɛ nhial ma wɛ kään wo ca yɛ ma juic kɛ piny. Dɔŋ bikɛ cior kɛ riɛ nhial a jiɛc kɛ Makal. Bɛ wä bok yak jiɛc kɛ Jubɛ bɛ wä bok. So yɛn ni di kɔn in tiak kɛ gaat wä gaat rɛy Köpɛ. Gaat wä kɛ rɛy Köpɛ. Ŋa̱c jɛ wä tiak kɛ plan ni wän kɛ gua bia wä nyuur thin ɔ. Wä gaat rɛy Köpɛ mi mɔnɛ Köpɛ puɔ̱ny dɛ pany wä gaat thin. Okay, ci ram kɛl wä te pany jɛn ko̱r cɛ rɔ nyɔk rom. Ci ram kɛl nyɔk gɔaa te pany cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r ni ruac nɛmɛ cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r. Ka I believe ram ɔ ŋa̱th jɛ lat ɛmɛ wä gua̱dɛ. Cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r ɛn ta̱di mɛ. Cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r ɛn ta̱di mɛ. Yɛn garä ti kɔn ti ŋa̱c jɛ wä ɛn ko̱r jɛn ɛ wee ni wala gua̱dɛ ŋä information ta̱a̱ wee kɛ jɛ ɛn ko̱r. Ca wä cɛ rɔ nyɔk rom ɛn ko̱r ɛn ta̱di mɛ. Wia mi wee gaat. Ini kɔn mi te raan kɛ liŋ mi gɔaa kɛ ji̱ Köpɛ kɛ wa mi wee kɛ gaat kɛnɛ dɔŋ kɛ man. Kɛ wa mi wee kɛ kɛ. Kɛ wun ni nɛ ca ŋi̱c da dɔŋ da na nyɔk kɛ lɛ jɔw. Kɛ ben mi ben yɛ mɛ dɔŋ bɛ ben kɛ nhial kɛ dɔŋ bɛ ben kɛ piny ɛlɔŋ kɛ mɛ ca mi di̱i̱t dɔŋ bɛ gar bɛ kɛ nyɔk lɛ jɔw. Kɛ wee yieth ni ŋuɛnɛ, kɛnɛ wa kɛnɛ dee kɛnɛ a i̱ wun tɔ nan te thin ɛ wä la yieth kɛ kɛ. So dɔŋ bɛ gar dɔŋ bɛ kɛ nyɔk lɛ jɔw. So bi wee kɛ lɛ jɔw. Derɛ ben bɛ, derɛ ben da dhɔr bi nyɔk cuɔth kɛ da dɔŋ na kɛ da na dial kɛ nyuɔl nyuɔl. Thank you, thank you, Lar Jɔr. Thank you. God bless you, Garma. God bless you, Garma, Lar Jɔr. So bɛ gaat bɛ kɛ nyɔk kɛ jɔw. So da gaat kɛ bɛ nyɔk kɛ duɔr yɛn lɛ gaat lɛ wujɛ ci lɛ ciɛ ko̱r kɔn ŋa liɛp kɛ jɛ. Ɛmɛn wä cɛ dɔŋ bɛ na kɛn gaat kɛ mɛn banɛ kulɛ bɛ wuyɛ. We don't want to do that. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛ kɛl nɔnɔ kä nyin kä ti kɔn bɛ lar kɛ pɛl ti bä kuën yɛ wä ko̱r ja thin kä ko̱ ben te di mɛ. Ni walɛ bi result kɛ bikɛ bä raan ni walɛ bä kɛ bɛ nyɔk kuën yɛ ko̱ bakɛ jɛ ŋa kɛn ni walɛ. Result ko̱r walɛ bakɛ ja kɛn. Wakä wä ja̱a̱n walɛ bä bɛ nyɔk kuën yɛ ma ti kɔn in canɛ lost thin ma ti canɛ gɔw thin. Ban tɛr pɛny na ko̱r kuan guic ni na ko̱r kuan kan talpon ni kɔn ba ruac ni kɔn piny ban la guel ni ji̱ ko̱ bɛ cɛ cop wä ni kä cɛ wä tɔŋ tɛ than a ti ni talpon ni kɔn tɛ kä front line kɛ ŋuan ni. Kuan la guic ni wä cɛ wä ni ko̱r kä cɛ pek wä ni kɛ ŋuan ni kä what is going on down there tɛ di mɛ. A jɛn an dee lar yɛn nɔ ɛ kɛl nɔnɔ. Rɛw rɛ mi rɛ diɛn kä Bentiu. Gat rɛ ɣal Mike mi lar yɛ cäŋ dan kɛ diɛn kɛ Friday yɛ wä. Gat rɛ ɣal Mike cɛ full control cɛ kan dhɔr in cɔal ɛ Abiemnɔm. Kɛnɛ rɛy Tuc dhɔr in mi ɛn wä jɛn bɛ wä jum bɛ lɛl whether bi tha̱a̱n a ben kɛ Tuc cɛ plan dɛ cɛ lɛl bi tha̱a̱n a bikɛ ben kɛ duɔp Tuc ɛmɛ. Ba bul ba kä mɔ jum kɛ duɔp kä bi tha̱a̱n kɛn ben kɛ jɛn duɔp Abiemnɔm. So go̱rɛ wä yɛn cuɔr guic ni kui̱ kɛn yɛn gar bulä. Cuɔr guic ni wä ni dɔŋ bi däk a päl kɛ duɔp ɛmɛ, duɔp Abiemnɔm mɛ kɛ dɔŋ däk a päl duɔp adiɛn. So yɛn gar ɛmɔ jɛn thaban ɛ mujrim. Gar ma ŋäc ɛ jɛn ko̱r ɛ gɔaa, gar ma mujrim ɛ gɔaa. So go̱rɛ wä yɛn wujun bɛ te cuŋä. Yɛn ji̱ yɛn gar bulä. Wujun jɛ te cuŋä kɛ wä gar mɔ ca noŋ yɛ mɔ. Män biaŋ a i̱ bä wä jɛn la tiee gaat guam ciaŋ a i̱ bɛ te kɛ wujun bia gaat bia kä jɔt tiee män yɛn gar bulä bä nɔ. Ɛ ŋuanɛ kä la wä rum kɛ jɛ rɛy ruɔk. Cɛ kɛ yɛn ŋuanɛ bulä la wiaa rum kɛ kɛ cäŋ nɛ Abiemnɔm dee kɛ wä tha̱a̱n nɛ thok Abiemnɔm. Ɛ cikɛ dee cop rɛy bulä mi di̱i̱dɛ. So gɔaa wä yɛn ko̱r bia la naŋ a gua̱a̱ nan thiek kɛ gua̱n tɛ̈r ciɛ bi la ben yɛ gua̱n tɛ̈r bia ku liep rɛy duëël kɛ rɛy cieŋ kɛ gaat bɛ gaat kulɛ ben ɛ kɛn ɛ män. Cuɔrɛ gua̱n tɛ̈r cuɔrɛ jɛ la liep ɛn ja̱ŋ puɔ̱ny nɛ bia la liep bɛ kulɛ bɛ rɛy bia kulɛ bɛ yieth jɛ rɛy gan. Rɛy muɔɔr bi kulɛ wä kup muɔɔr nyɔk kɛ wuɔy kä wuɔy dɔŋ kä wuɔy gaat kä jiök gaat kä wuɔy rɔ bi ko̱r cop bɛ cieŋ bɛ waŋ kä bɛ gaat bɛ kɛ nä. Bɛ gaat bɛ kɛ nä. Ɛ jɛn gua̱a̱n dee lar yɛn nɔ dee jiɔni yɛ yɛn gar Bentiu wiaa romɛ kɛ jɛ ɛn Mike kɛn nɛ kä tɔ romɛ kɛn romɛ kɛ kɛ ni cop rɛy bulä. Kɛ ni cop rɛy dhɔaar. So kɛ ni cop kä Mayom romɛ kä raar thɔŋ mi cuɔr kɛ jaw bi cop rɛy Mayom. So jɛn message mi la gaat Bentiu ko̱r cɛ ben kɛ yɛn gar Bentiu, especially gar bulä ko̱r cɛ ben kɛ cɛ bi pek kä rɔadɛ rɛy mani yɛn mi guɛy jɛ bul cuɔr jɛ guɛy bul kä rɔdiɛn. Ko̱r mɛ cɛ bi pek rɛy bulä kä rɔadɛ. Ko̱r mɛ cɛ bi pek kä Mayom. Ko̱r mɛ wɛɛ rɛy Bentiu kɛɛliw. So ɛ raan ci kui̱ ni wä ko̱r mɛ ko̱r gaat ni bulä kä rɔdiɛn. Especially gar Bentiu nɛ liɛŋ jɛ kɔ anaŋ jɛ yɛ kɛɛl. Cɛ lo ni wä ko̱r mɛ ko̱r bulä kä rɔdiɛn. Ko̱r mɛ ko̱r Bentiu. Ko̱r mɛ ko̱r Bentiu cian rɛy lɔkä. Cuɔ tuɔɔk kɛn kä pemɛ wä kä yuayɛ. Jɛ ni ni tɔ ko̱r pacɛ cop ni da pany ko̱r jɛ ni ni wɛn ɛ kopɛ. Ko̱r tuɔɔk jɛ kɛn ni wänɛ mɛ nɛ kui̱ mɛ thieen kɛ gaa wäär ɛ jɛn gua tuɔɔk ko̱r thieen kɔm cuɔ ben kɛ duɔp gan wäär. Tɛn ɛ pany cɛ cua̱th kui̱ mɛ jɛn in wɛnɛ wi̱i̱ kiɛɛr ni kä ni rɛy lɔkä. Bia kä iwä ko̱r ɛ cɛ la pek guäth kɛl ko̱r ɛ ja̱ŋ la go̱r ɛ rɛy nuɔ̱r kɛɛliw. So cuɔr ɛ bun nɛnɛ ko̱r ɛmɛ ɛ duŋ gat Mayom kä rɔ̱diɛn bɛ pek kä bul kä rɔ̱ no. Ɛmäni yɛ lee, ɛmäni yɛn dɔk. Ɛmäni yɛn jagɛy, ɛmäni yɛn nyuɔ̱ŋ cupä kä yɛ. Ɛna ca guic ni ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ bɛ guäth kɛl kä rɔadɛ no. Ɛ bɛ wä pek rɛy bulä kä rɔadɛ no. Ɛ jɛn ɛ kɔŋ ɛ tuɔɔk mëëdan cuɛ tuɔɔk kä Nasir, jɛn in cɛ rɛy ka jiomɔ kɛɛliw, cɛ cuath. La bo̱o̱ jɛ kɛɛliw. Kärɛ bo̱o̱ ni gua̱a̱ kɛl, kärɛ wä bo̱o̱ ni rɛy Nasir mɔ city. Cuɛ rɛy ka jiomɔ kɛɛliw, rɛy ka jiomɔ cuɛ däk kɛɛliw. So mëëdan cuɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ bɛ pek rɛy Nasir mɔ Nasir town. Ŋäc ciɛ läŋ ti kä raar thi̱n. Cɛ ciɛ läŋ nyɔn kɛ cuɔp. Ɛ kɛ di kuan ni̱n tëë kɔn mëë bɛ ciɛ läŋ cɛ kɛ nääk ma, nääk ma dɔŋ, nääk ma man ma gaat. Jɛn kuan nɛn tɛk kä Ulaŋ. Cu Ulaŋ i̱ nyɔm ma thi̱n. So yɛn cuɔ la buɔt ɛ ko̱r jäŋ ɛ pek ɛ guäth kɛl. Jɛn dee cuɔm ni yɛn ɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Especially yɛn ji̱ Bentiu cia nɛn. Cia nɛn kä rɛw yɛn ji̱ Bentiu. Cia nɛn kä Pangak mëëdan ko̱r tuɔɔk jɛ kä Mpom. Tuɔɔk jɛ kä Mpom in ko̱r. Dee pen kä Mpom. Cuɛ Pangak Gidim wä bo. Pangak Gidim kamdɛ kɛnɛ Mpom tekɛ 2 days. Jɛ lar yɛ gɔaa ri kɔn dɔ̱ŋ kuɔc rɛy Pangak. Pangak Gidim kɛnɛ Mpom mi ci jiɛn ni kä Pom Zaraf la Pangak Gidim. Kulo Pangak Gidim tekɛ 2 days. Kɛ diɛl kɛ speedboat. And then mi wi̱i̱ kɛ cio dee ji̱ naŋ ni almost 1 week, dee naŋ ni 4 days kɛ 5 days. Bi kul cop kä Pangak Gidim thɔŋ mi. So it's a long bärɛ a guamɛ nan lakin mi ca ŋa̱c kɛn rɔ cuɔ bo̱n a Pangak Gidim. So cuɛ Pangak Gidim la kulɛ jiɛ thi̱n kɛ pun wä pälɛ cuɛ wä män a Pangak Gidim cuɔ na wä bo̱n män rɛ cieŋ. So the same thing mi cɛ bi tuɔɔk rɛy, mi cɛ tuɔɔk rɛy Gaa-jiök bɛ ciem cɛ la̱r yɛ, cɛ tuɔɔk rɛy Pangak cɛ la̱r yɛ. Män mi tuɔɔk rɛy Lɔkä. Ŋäc na nɔ dɔ̱ŋ dee pee raar rɔ mɛ dɔ̱ŋ dee yiëë na cɛ dee cupä Kööbä kui̱ däpä wee Kööbä ɛn te pa̱ny. So mäni yɛ ji̱ Bentiu bia ŋa̱c nɔ yiëë kɛ bul te pa̱ny. Bɛ ba yɛ lee bɛ cuɔ̱ŋ ni kä yɛ lee ni thɔŋ mi ni kä North. Ko̱r ɛmɛ ma yɛn ji̱ Bentiu duŋ ciɛ rɛ ma lɔcä. Derɛ ma yɛn diaal. Derɛ ma yɛn ji̱ Bentiu diaal cia dee param kɛl. Cia dee pal bul ɛn ko̱r ɛmɛ derɛ ma yɛn diaal ci ŋuan kɛ bul ciɛ rɛ ŋun ko̱r ɛmɛ derɛ ma yɛn diaal yɛn ji̱ Bentiu. Dee ni rɔ dee waya mɛ mɛ rɔ kuany, dee waya mɛ rɔ kuany, dee waya rɔ kuany derɛ ma ɛn thɔŋɔ. Yɛn ji̱ Bentiu mäni kɔn derɛ kal derɛ ma thɔŋɔ mi. So derɛ ma thɔŋ mi dee kulɛ wä gɔaa ko̱r kɛ jɛ thɔŋ mi. Dee gaat bul dee kulɛ ben thɔŋ mi, dee gaat ŋuan bul dee kulɛ ben cɔ dee män ŋɛ dɔŋ ni nɔn thɔŋ mi dee wä ma thɔŋ mi. Nɛ thɔŋ wä a biɛm nɔ mi dee wä ma thin, derɛ wä ma thin kum mi jaanä. Cäŋ bia la wä röth ni Warap derɛ gɔaa lakin kui̱ wä yɛn bia lip tɛ bia ŋa̱c ni wä duŋ bul kä rɔ̱diɛn. Bia wä dɔŋ ɛ duŋ bul kä rɔ̱diɛn run ni wä thuɔk kä bul bɛ ben kä yɛn. Bɛ ben kä lee jiɛn kä bɛ wä kä dɔk bɛ wä kä jagɛy bɛ wä kä nyuɔŋ ɛ jär ɛ rɛ bi yom kɛl bɛ dä. So before ka inɛ dee raan kä ci nen kä bi ci kɔn tuɔɔ. Gɔaa ni wä ji̱n bi rial kä ko gaat muɔ da̱ŋ rɛw wä ti da̱ŋ ti bi du tuɔɔ kä kɛ ci do̱o̱ ni ji̱n. That mean bi ŋa̱c ni bi ben kä mɛ bɛ cɛrɛ kɛ nyɛn ni kɔn tuɔɔ gaat marɛ kɔn. Mi kɔn tuɔɔ rɛy ji̱ käny. Cuɛ buɔ̱m ɔ loŋ cuk. Mi kɔn tuɔɔ rɛy ji̱ käny kä Nathɛr cuɛ buɔ̱m ɔ ji̱ käny cuɛ waŋ ji̱ käny mɔ kɛɛliw cɛ buɔ̱k kɛ nhial. Mi ci kɔn tuɔɔk rɛy Pangak cuɛ tuɔɔk kä Pop ji̱n cuɛ buɔ̱m ɛ rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä cuɛ buɔ̱m ɛ rɛy cieŋ ni kä Pangak Gidim. Mi ci tuɔɔk kä rɛy Lɔkä cuɛ tuɔɔk ni rɛy Lɔkä ni gua̱a̱ mɛ thiee kɛ mɛ thiee ni kɛ Gawäärɛ. Jɛn in wänɛ wi̱i̱ kiɛɛr adi. So mäni yɛn ji̱ Bentiu wä nɔ mi ciɛ tuɔɔk kɛ bul bɛ ben kɛ yɛn diaal. So gɔaa ni ɣöö yɛn naŋɛ jɛ ko̱r ɛmɛ kɛ lɔc yun kɛɛliw kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ yɛn ji̱ Bentiu ɛ rialikä. Ko̱r ɛmɛ ca lɛ gäy gäy, ca lɛ gäy gäy lɔ, ca lɛ gäy gäy ba wee ciɛ nyaŋ ŋu ba pal, ciɛ nyaŋ ŋu ba lɛ pal jɛ a i̱ ɣöö pal jɛ waya mɛ ɛ te pany ko̱r jɛ ni wɛnɛ kä dirɛ. Wɛnɛ kä Kööbɛ. So Kööbɛ tɛn jɔw rɔ thɔŋ mi a jɛn wä nɛ la duɔ̱ɔ̱p lɛl jɛ gäy gäy na lɛl jɛ gäy gäy la cu pany nath. So ko̱r ɛmɛ cɛ go̱r kɛ gäy gäy. Cɛ riɛk bä. Ko̱r la wakä jɛ ko̱r ɛŋɔa. Cɛ kuɛn dundu. But gɔaa bɛ bia ŋɔa la wä jiɛn thɔŋɔ. Ɛn wä mi thiɛ ŋɔa bia ŋɔa wä jiɛ tenikiɛn bä ŋa̱r. Mi wia wä kɛ wia luäk kɛ. Ba yɛ nyɔk luäk kɛ bia ŋɔa wä jiɛ tenikiɛn. Jɛn diɛ lar yɛn ɔ ɛn ɣöö wi̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r bi jiɛn kɛ kua ti nyin ŋuan sometime kua ci la wi̱i̱ ci la wi̱i̱ kua ko̱r cak lar ni wa ko̱r gurɛlɛ la wi̱i̱ kua kɛ wä jiɛn nhiam la jiɛ kɛ dunu kɛl jiɛ yɛ bi ŋua wä jiɛn nhiam ɣöni. So ko̱r gurɛlɛ cak lar ni ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r mi nyieny ni naath kɛ ram mi cɔal i̱ jaŋ. Ko̱r ɛmɛ ko̱r thok duël kɛn thok duël cɛ ko̱r mi lar kɛ ba wee ba thilɛ kum bi yɛ muc ŋua. Thilɛ a i̱ wä bi yɛ muc ŋua a i̱ wä thilɛ kua kum mi diaal thilɛ kua. Lakin ŋua ba kɛ wä jiɛ rɛy ko̱r. So jɛ dee cum dee jori yɛn nɛ bä bɛ raar walɛ mi wee te thin ko̱r walɛ. Baŋ lar malumat kɛ nyi wä wek kɛ Bentiu kä baŋ nyɔ lar malumat kɛ wä nan wek kɛ rɛy lɔk. Yɛn nɛ de kɔn tiak kɛ malumat kɛ gɔw cieŋ ti kä America, ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä Europe, ti piny dhɔran kä Kobe, ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti kä Sudan. Kä ci tekɛ malum mi gɔaa kɛ wä ko̱r wee di ci ruac kɛ raar rɛy dhɔran kä Kobe thɔŋ mi please gɔri kɛ ŋä, gɔri ŋä malumat diaal bä kɛ bɛ la naath. Kä bäkɛ bɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kä bäkɛ bɛ la nɛ kɔn diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n bakɛ liŋ kɛn. Ti diaal nɛn ti la wakä nyuɔ̱ɔ̱n luɔc. La wakä translate. Cuɔ la bä la ruac ni ŋä lɔrä mɛ dɔŋ, ɛ nyɛ thok dan kärɔadɛ. Cupä ni guath ni mun nan ni la dämɛ. Ɛn ruac ŋä thok nuɔrä kärɔa mɛ cupä guath ti nan. Cuɔ la bä dɛ thok du. A dɔŋ mi ca liŋ ki ruac kɛ thok kawaii nä kä ki ruac kɛ thok jalap ni dɔŋ ca liŋ ni wä liɛŋ ŋä. Nɛ jalap ni jalap ŋa̱c kɛ thok nuɔrä kɛ a liŋ jɛ kɛn. Kä tɛkɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛn bänä kɛ America mɛ cuɔ la bä duɔ̱ɔ̱rä ca loc loc kɛ jɛ. So jɛn dee lar yɛn ni jiɔni yɛ yɛn rial rɔkä bä tɛkɛ lɔkä mɛ yɛn gaa lɔkä ti kɔn tɛkɛ Kobe. Please, mi lo rɔdɛ, go̱rɛ wä yɛn bia na fit kɛ malumat ti gɔw yɛn kɔn tia piny kä bia kɔ jɛ kä malumat ti accurate ti ci tɔ ruac ni ba na la bä mɛr kɛ kɛ. Ɛ cakɔ na juɔc kä ka na juɔc ma lar kɛ kɔn ɛ tha̱a̱n nɛn kɔn ɛ cakɔ na juɔc ɛ bakɔ na juɔc ɛ cakɔ gɔw ni ruac ka̱ny ni kɔn ci gɔw la ni ruac mi gɔaa cäŋ cɛ kɔn tiam. Ba lar cɛ kɔn tiam ba na juɔc nɛn cɛ kɔn tiam ba la nyɔk rial kä ko̱ŋ ko̱r ɣɔn walɛ mi yɛ tiam. Next year dɔŋ banɛ lɛ tiam ɛn jaŋ. So da kɔn tiam ɣɔn walɛ mɛ. But next year den ɛ tiam. As long tan ti lɔ jaŋ kɛ wun nɛ ŋa̱cnɛ jɛ nyieny nɛ kɛ ŋa̱ lakin mi nyieny nɛ na kɛ kac. Mi la nɛ kac la nɛ kac la nɛ kac cɛ bi gɔaa kɔn. Ɛ cäŋ mɛn ɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn gɔw kɔn gɔw cɛ ca kɔn bi luäk kɛ kɔn gɔw kɔn. Cɛ ruac ran ca lar ɛ wul cɔal ɛ cieŋ nɔ abä kɔn ruac thi̱n run but ruac mi gɔaa. But kamɛ ti na ko̱r ca lar kɛ nɛt ci na la bel rɔɔdiɛn. Ti kɔn lar kɛ na cä na bi bel. Ca i̱ ɣöö bi bɛl kä ca wayam bi bɛl kä ca lɔw bi bɛl kä ca bul bi bɛl kä ca wayam bi bul ya bi bɛl. Thi ram ba bɛl nɛnɛ ko̱r thi ram bɛl kɛ. Ko̱r ɛ ko̱r thi ram bɛl kɛ ni jɛ. Jɛ ni lar yɛn ɔnɔ ɛn ci guala ni cop ci duɔth kɛ 2 minute. Ni walɛ bä kɛ lɛ bä jiɛn walɛ wiak kɛ gɔr ŋɔa na kɛn ko̱r kä wanɛ mi kuanɛ follow kɔn dial ko̱r bɛ ni lɛ bɛ bɛ la wa gul. Mi ca ter ya gɔr ŋa na piny thɔŋ mi bä kɛ bɛ nyɔl lɛ yɛn walɛ mi wa thuɔk kɛ lɛr. Bi mal kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.